Kwa ĩvinda yĩngĩ, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwoneka kũvũa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aiweta we na ĩkundi yake ta maemetwe nĩ wĩa, na kana menyaĩĩkya ũvoo mũthũku wa kũaany'a nthĩ ya Kenya mĩsinginĩ ya kĩ-mbaĩ. Kindiki aneena na atongoi angĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kavindanĩ ka kumya ũtũĩko kana empowerment kwĩ amwaitũ na mũika Malindi nĩ kauntinĩ ya Kilifi. Caleb Kyalo nũkũelesya. Nĩ ndambũka ĩngĩ ya kwĩta mbesa ila ivanĩĩwe kũnengwa ikundi sya amwaitũ na mũika. Na laundi ĩũ nguthu ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki yakena kĩsionĩ kya Malindi. Na ta kĩthĩo mbee nĩ kwamba ũmũkatha ũla waĩ mwanyanĩ wake na ndongoi ya DCP, ĩla nĩ tayo yu kĩtuĩ kya ũlei, Rigathi Gachagua, makĩmũweta ta mũndũ waemiwe nĩ wĩa. And that is the difference between this team na ile team ya Kasongo, Ruto must go na one term. Ukiulizwa ni nini utafanya tofauti, one term. Ni nini utabadilisha, ni mfumo gani utabadilisha, Ruto must go. Kwa hivyo wale majamaa watukome na wakome wananchi. Umesikia wengine hapo walishindwa na kazi, walipewa kazi kubwa ikawashinda. Hawajui kukaa vizuri na wananchi, hawajui kukaa vizuri na viongozi wenzao. Sasa wanarandaranda huko wakiongea mambo ya upuzi kama wenda wazimu. Kindiki nĩwaendeea kũweta kana silikalĩ woo wĩ na mũvango wa kũete maendeeo, ateo kambi ya Gachagua yusũĩtwe nĩ ũneeni wa one term ũte na agenda. Ukisikia two term, ile fish landing site imejengwa iongezwe maradufu two term. Hiyo pesa ya stima imetolewa iongezwe maradufu two term. Wale wananchi milioni 24 wamejisajili kwa SHA waongezeke wafike 55 million two term. Tuendelee, tusiendelee? Hiyo two term ni kazi zaidi. Ile kazi imefanywa, ifanywe zaidi. Ile stima imeletwa, iongezeke. Barabara zilizojengwa, zijengwe zaidi. Mahospitali yaliyojengwa, yajengwe zaidi. Hiyo ndio two term. Na hiyo ndio tofauti ya hii team na ile timu ingine. Ile timu ingine, wakiulizwa agenda yenu ni nini, wanasema Kasongo. Wakiulizwa nyinyi manifesto yenu ni nini, wanasema one term. Kavindanĩ kaa akĩatĩanĩa na Kĩmani Ichung'wah, ũla nĩ mũnene wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, e na mũyumbe Didmus Barasa, ala maendeesya ũvoo wa kũmũkava Gachagua. Mimi nimekuja hapa kuwaomba wale wa kabila wa shares, wale wa kulete fujo, wakija hapa Malindi, nyinyi wamama, hata viuno msiwazungushie, msiwaimbie. Wale wengine, mandugu zetu, mnawaona juzi wametoka Nairobi mpaka hapa Kilifi, wanasimama kwa matown kueneza siasa za ukabila, chuki na uchochezi. Sijasikia kiongozi hata mmoja akiongea hapa, akiongea mambo ya viongozi wengine. Mmesikia nyinyi? Sisi ajenda yetu ni mambo ya mwananchi wa kawaida. Wale ukiwauliza ajenda yao, wanakuambia ni William Ruto. Ukiwauliza William Ruto nini, wanakuambia one term. Sisi tunawaambia na sisi Malindi, wakiwaambia William Ruto, mnawaambia nini? Ati mnawaambia nini? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.